Khulumbai kha tauk tei buksongno, ang norokni Deepak Entertainment YouTube channel tauk tei buksong tini haino hai norokni bagwi video tubui phaikha. Norok saimanna BJP ni Vice President hwnwi chini bukhuk Patal Kanya Jamatia ni kwbangma notification nongkhorwi tongkha tauk tei buksong, abono twino kok sanai. Bukhuk Patal Kanya ni je o sikango kaisa press meet khaimani, o press meet no BJP ni bororok chajakliya, oboni bagwi bono bohiskar khai rikha tauk tei buksong. Tamni bagwi chajakya, aborokno kisa chwng cherlainai tauk tei buksong tei salainai, tei bini video rok bo kisa nailainai tauk tei buksong. First chwng kisa bo tam tamo kok saka chwng khunai nalaiyan tauk tei buksong. অমৃত সাধন জমাতিয়া এইগুলা আমাদের ম্যানমেন্ট team leader. সেজন্য আমরা ত্রিপুরাবাসী সবাইকে শুভেচ্ছা এবং আমন্ত্রণ জানাই। All kind of political activities, same ideology, same ideology, Tripura जितने भी पॉलिटिकल पार्टी है, सेम आइडियोलॉजी, इन लोगों की भी हम लोग अपील करता है जो टीपीएसपी पार्टी का साथ जुड़ के त्रिपुरा को आगे बढ़े, करप्शन मुक्त राज्य बने और त्रिपुरा को सर्वश्रेष्ठ व श्रेष्ठ त्रिपुरा बनाने के लिए हम लोग का एक साथ मिलके काम करने के लिए भी मैं अपील रखती हूँ। तो आज ये पॉलिटिकल प्लेटफॉर्म और education, agriculture, health, all kind of department. আমরা মানবতা দিয়েছি। বিজেপি আমাদেরকে কিভাবে মানবতা দেবে, এটা বিজেপি ব্যাপার। আমি বিজেপিকে মানবতা দিয়েই টিপিএফ পুরা আমরা বিজেপিতে আসো আছে। আজকে আমি BJP vice president, আজও BJP vice president. বিজেপিতে থেকে অন্য রাজনৈতিক দল গড়লেন। এখন বিজেপি আমি ভাইস প্রেসিডেন্ট, এখানে president, vice president অন্যান্যরা হচ্ছে। আমি একজন ফাউন্ডার এবং সুপ্রিমো। আপনি এখনো বিজেপিতে আছেন? আছে, আজ অব্দি আছে। আজ অব্দি আছে। এখনো আছে। তো এখন আপনি যে রাজনৈতিক দলের সুপ্রিমো, মানে আপনার অধীনে থেকে তো রাজনৈতিক দলটা হলো, তো এই দলটারও আপনার সুপ্রিমো, আবার বিজেপিরও vice president. Yes. দুটোতেই আছেন আজ পর্যন্ত? দুটোতেই আছে। আর আপনি যখন বিজেপিতে যোগদান করেছেন, আপনার সঙ্গে সকলে মিলে যোগদান করেছে, তারা কোথায় আছে? তারা সবাই এনজিও, টিপিএফ এ আছে, আজকেও আছে, আজকেও এনজিও আছে। আমি প্রথমে বলছি তিনটা পার্ট, এখন আমরা একটা পার্টি চলছিলাম আগে, শুধু এনজিও পার্টটা চলছিলাম। ওই এনজিও থেকে এখন আর দুইটা ব্রাঞ্চ এসেছে, একটা হচ্ছে পলিটিক্যাল, আর একটা হচ্ছে entrepreneurship and cooperative ডিপার্টমেন্টসে কাজ করে। এই দুইটা ডিপার্টমেন্ট হিসাবে কাজ করে। তারা কি বিজেপি সাপোর্টারই থাকবে? হ্যাঁ, বিজেপি আমব্রেলাই। আপনারা কোনো অবাক লাগছে? না, অবাক তিপ্রা মথা থেকে বিজেপি পার্টি নিয়ে, বিজেপি সিম্বল নিয়ে এমপি দাঁড়াচ্ছে, দুইটা মন্ত্রী নিয়েছে, তাতে কেউ প্রশ্ন করেনি। তো পাতাল কন্যা বিজেপিতে আছে, BJP vice president, TPF BJP. তো আজকে টিপিএফ একটা platform, political platform হিসেবে under umbrella BJP. সেখানে যদি কারো অসুবিধা হয়, তো যারা অসুবিধা হবে তারাই বলবে, আমার কোনো অসুবিধা নেই। আর কোনো প্রশ্ন? প্রশ্নটা খুব, কি বলবো, সময় উপযোগী প্রশ্ন, ঠিক না? মানুষের চাহিদা বা মানুষের ইচ্ছা, মানুষের যা করার ইচ্ছা, সেটা কখনো পূরণ হয় না। আর পূরণ হয় না বলে মানুষ এগিয়ে যায়, তাই তো? তো মানুষ হিসাবে আমার অনেক কিছু আমার একটা করার ইচ্ছা আছে, কিন্তু সেইগুলো ইচ্ছাটুকু আমরা আজ অবধি পূরণ করতে পারিনি। তো আমরা চেষ্টা করছি আরও তাকে সহযোগী দিতে পারি একটা পলিটিক্যাল প্ল্যাটফর্ম হিসাবে। কেননা এখন তো আমরা এনজিও হিসাবে আছি, তো पॉलिटिकली प्लेटफॉर्म होता तो और भी स्पीड होता है, स्ट्रांग होता है। मैं as a NGO एक पॉलिटिकल प्लेटफॉर्म में है, तो मेरा पूरा एनजीओ टीम तो अभी पॉलिटिकल प्लेटफॉर्म है ना, तो जितना मेरा एनजीओ का जो टीम है वो तो ऑलरेडी बीजेपी हो गया, लेकिन इन लोग को जितना भी पॉलिटिकल एक्टिविटीज देना चाहिए था, वो एक्टिविटीज में शामिल नहीं हो पा रही है। तो और ये क्या मेरा एनजीओ जो जितना भी आया है, इन लोग क्या बैठ के रहना है बेकार का? ये लोग का भी तो एक्टिविटीज होना चाहिए। ये एक्टिविटीज का एक्टिवेट करने के लिए मेरा ये प्लेटफॉर्म का जरूरी है। Khwnabai khna tabuk tei buksong, bo tamo saka, bini NGO tongno twino party politics o bo tongnai, BJP bo khai tongnai, haikhe bini NGO bo politics bai no kwrwngwi mano, obo hai kok. Aboni bagwi borok chajakliya wngwi bohiskar khai rikha. Kwbangma wanjwi channel rogo viral khai tongkha tabuk tei buksong. Patal Kanya Jamatiake BJP থেকে বহিষ্কার করা দেয়া হয়েছে hinwi. Norokno a video bo phunuknai, Patal Kanya no je bohiskar khai rikha hinwi kwbangma channel kotor kotor wanjwi rokni chini Tripura ni News Vanguard rogo viral khailai tongmani o video no phunuknai kisisa. Norok saimano chini bororok tongnani rwngya, actually sak sak belai kung chukjago, kung chukjakmani hoiteno belai ego. Obo hairokni bagwino chini borok tongnani rwngya, potni soklaijago ba kakhlai rohojago. Tamni bagwi obo hai wngmani karon hwnkhe bo belai khai gomondi kok saka, kung chukjagwi kok saka, bubagrano sak nangya wngkha, tei bini changu bangu tongnairok bubagrano swkal hwnwi thwi nungjakrok hwnwi sramwi kwbangma Facebook rogo, page rogo kwbangma viral rok khaikha. Borok bubagrano sak nangya tei kok saka, tei bubagrani bumungwi borok allegation thepamani rok norok sai manna, Jamatia bidrohi, Reang bidrohi hwnwi o bubagra bosong songno khaio hwnwi obo bisingtwi CPM ni kok bai borok obo hai samung khlai ri. Chini Tiprasa bai Tiprasa no walai rinani chaitokha Jamatia, Reang, Debbarma borok gurpai rok hwnwi salaiwi obo hai khainani bo chaitokha. Kwbangma sorojontro tong tauk tei buksong. O sorojontroni bagwino tini bini obo hai dosa. Belai sak sakno kuchugo kana thangya kai tola ma kwlaio. Aboni bagwino chini borok belai bujinani rwngya, tongnani rwngya. Kwbangma borokno bo case khaijak. Events ki ano bo dui tinta case khaijak. Chini bukhuk Patal Koina Jamatia. Bo sak sakno bo busuk je torjak. Bo nijini kung chukjakmani, sak sakno torjakmani bo tabuk tola ma kwlaikha. Tei bo tola kwlainai. Tei jibbono bini life o usungno BJP ni vice president jora wngkha. Amsukno tei jibbono bo khaimaliya, nini haino NGO rok khe NGO rok khai tongmannai, kintu bo politics hapango bini boi paikha, bono kebo chajaknai kwrwikha, logi rinai tonglak, bini takhuk bukhuk masa mangnwi, bini changu pungu jatigoto hisabwi simi logi ri phan mano ba, kintu bini je tomung kebo chajakliya, o chajakyani bagwino bo tini obo hai obosta tauk tei buksong rok saimanna. Kwbangma borok ano phone khai saka, kisasuk bini bagwi kok hamya sa kai ba bini video rokno post khaiya kaino case khaio hinwi. Kwbangma borok case khaijak kha chini bukhuk Patal Koina Jamatia bai. Obo hai borok chajakya wngwi tongo, joljagwi tongo. Bubagrano kwbangma bui kutuk kha, hamya saka, bubagra tao pointo Tiprasani bagwi kaisa phano case khaiya kho. Kintu bukhuk Patal Koina 1-2 hajar borokno case khaikha na chini Tiprasa bukung barano. Abo saboni huskani, wanjini huskani. Je somoyo bo TPF no subaiwi, bini TPF NGO no subaiwi, BJP bai thangwi, BJP wngwi, aphuru bo phan phaima hai phunukmani. Kintu Tipra Mothano subaina bagwi bo onek chaitokha. Tiprasa bai Tiprasano bo onek hamya sanani bagwi chaitokha, onek walainani chaitokha. Bini o rajniti rok bui jottono sio, aboni bagwi bono kebo chajaknai kwrwi. Bini sak baino bo yakungo ruwa bai philu hima hai. Kisa chwng Bangla news nai naiyano tamo saka. সব থেকে গুরুত্বপূর্ণ যে খবর এই মুহূর্তে, তা হলো পাতাল কন্যা জমাতিয়াকে বহিষ্কার করলো বিজেপি। প্রাথমিক সদস্য পদ থেকে বহিষ্কৃত হলো পাতাল কন্যা জমাতিয়া। এই মুহূর্তের আরো একবার জানিয়ে রাখবো আপনার জন্য সব থেকে বড় খবর, পাতাল কন্যা জমাতিয়াকে বহিষ্কার করা হলো, যেখানে গতকালকেই তিনি নতুন একটি দল গঠন করেছেন এমনটাই ঘোষণা দিয়েছেন এবং তারপর আজকে তাকে বহিষ্কার করা হয়েছে। বিজেপির পক্ষ থেকে একটি নোটিশ জারি, ইতিমধ্যে কথা বলবো। Khwnaba khe tabuk tei buksong Bangla news o tam saka, kebo chajaknai kwrwikha, bohiskar kora diya hoyechhe. Tamo khai chajaknai kwrwikha, bono bohiskar khai rikha, bini kok rok, bini je attitude rok, kebo chajaknai kwrwikha. Kintu obo hai khaiwi bono letter rod di rikha, pura social media o viral wngwi tongo. Tabuk bini boi paikha no hinwi mankha, tei politics hapango bo kanani sujuk kwrwikha. Tabuk tei buksong ang bisi video no log riliya, norok kaham tongdi, susto tongdi, tei o video no share khaidi, jamansak share khai, joto luku Tiprasa rok Kokborok sanai no phunuknani chaitokdi tabuk tei buksong. Tei norok aswk khe ano hamjakma rima bai belai khe hambai, obo hai khe ni kwrwng tongdi hinwi tini ni bagwi joto nono khulumbaikha.